Ди лъэпкъэгъухэ ныджы Къайсэр къалэ и хасэм дыщыӏэси, Къайсэр къалэ и хасэм щригъэкӏуэкӏа адыгэбзэ курсым езанэрей зыгъэпсэхуну ӏыхьэм дыкъэсауэ тӏэкӏу ди хъуэжэми, ди хьэщӏам тӏэкӏу дыуэршэрэ жызӏащ. Япэрауэ дерс ирит Зафер фызгъэцӏыхун сыхуейщ. Езыр дыгъэцӏыхумэ нэхъ си гуапэ Зафер. Щӏыжокъуэ Зафер сэ махуитӏкӏэ Къайсэр хасэм къэлъэӏуат еджэкӏэ тхэкӏэ зэзгъащӏэ зыфӏэфӏхэм тӏэкӏу уащхьэпэфыну пӏэрэ жари. Ри Къайсэр сыт щыгъуэм хуэдэ зы бзэ ӏуэху къыкъуахмэ, си гуапэу сыкъокӏуэ, бзэм елэжь дэтхэнэ зы цӏыхури гукӏэ псэкӏэ фӏыуи солъагъу. Махуитӏкӏэ дызэхэтынущ, мыдей хъарзынэу щӏэддзащ, си егъэджакӏуэхэри хъарзынэ дыдэу гукӏэ псэкӏэ дерсым къыхэтхэщ, си гуапэщ. Хэкум къикӏыу мыбы университетым къэкӏуа ди нэхъыжьхэри, ди егъэджакӏуэхэри, ди гъусэщ, ахэри ди хьэщӏэу нобэ. ӏэфӏ дыдэу дызэхэс, мыращ сэ мы ӏуэхум теухуауэ жысӏэнур. Мы курсхэм теухуауэ зыгуэр сыноупщӏын сыхуейщ. Ныджы цӏыхухэр еплъмэ, мы хьэрфхэр ялъагъури, деджэфыну пӏэрэ? Адыгэбзэ сощӏ, ауэ седжэфыну пӏэрэ жаӏэу тӏэкӏу щошынэхэр. Мыбы теухуауэ зыгуэр жыпӏэфыну пӏэрэ? Хьэуэ, адыгэбзэкӏэ уеджэн гугъукъым, ар нэхъапэ гугъэ пщӏын а псом ипэ. Сэ си анэдэлъхубзэмкӏэ срипсэлъэжыну, сритхэжыну, сриеджэжыну жыпӏэу, ар гугъэ пщӏа иужькӏэ псоми гугъэм къыкӏэлъокӏуэ. Пэжым ухуеймэ, жыжьэу ущытмэ, тӏэкӏу уигъэшынэу щытми, хьэрфхэм сытхэм ухыхьэмэ, зи зэрымыгугъур къыбгуроӏуэ. Мыдей махуитӏым и кӏуэцӏым псори тхэуэ, еджэу зэрызэбгырымыкӏыжынур сэри къызгуроӏуэ, ауэ хъунур мыра, тӏэкӏу щыгъуазэ хъуахэр иужькӏэ езыр-езыру еджэжу, тхэжу зрагъэщӏэжынущ ар. Мис бзэм и ӏэфӏагъыр ягу щынэскӏэ абдей кӏэрыкӏыжыфынукъым сощӏэ сэ ар здынэсым. Зи гугъукъым, зи абыкӏэ. Мы лъэпкъыр, сэ цӏыхум сыадыгэщ жиӏэу щытмэ, адыгэ лъэпкъри дунейр къэкъутэжыхукӏэ лъэпкъыу зыфӏэтын хуейщ жызыӏэ цӏыхухэм псом ипэ езым я лъэпкъым и бзэмкӏэ иритхэжу, ириджэжу, ирипсэлъэжу зэрыщытын хуейхэр. Хамэбзэкӏэ къэпсэлъым, хамэбзэкӏэ бгъув гъащӏэм уи лъэпкъыр зэригъэкӏуэдынур псоми къагурыӏуэн хуейуэ аращ зытетыр. Тхьэразы пхухъу. Ныджы Къайсэр къалэм и университетым, Эрджиес университетым адыгэбзэм теухуауэ къудамэ ӏухаси, абы тхьэмадэри мы дерсхэм еплъыну, дыздыхэтыну къэкӏуаси, абы и тхьэразы пхухъу жызоӏэ. Япэрауэ дызэрыцӏыхумэ, дызэрыщӏэмэ си гуапэщ, абы иужькӏэ мы щекӏуэкӏ дерсхэм теухуауэ уи гупсысэр жыпӏэмэ, ари си гуапэ хъуну си нэхъыжь. Сэ си цӏэр Зэуалщ, Иуанхэ срей. Хэкум дыкъикӏащ адыгэбзэм университетым зэрыжыпӏауэ, адыгэбзэм къудамэ къызэӏуахати, абы щедгъэджэну. Нобэ Зафер дерс итыну щызэхэтхым, дэ иджыри егъэджэн щӏэддзакъым, еджакӏуэхэр къэдугъуеину къудейщ, тхылъхэр догъэхьэзыр зэредгъэджэнухэр. Тхьэм жиӏэмэ, абы егъэджэным щӏэддзэну бжьыхьэ мазэхэми, абы дынэмыс щӏыкӏэ мы Зафер нобэ дерс адыгэбзэкӏэ иту щызэхэтхым дыкъыхэплъэн, зэры цӏыху къызэхуэсхэми деплъын, зэдгъэщӏэн жытӏэри дыкъэкӏуа. Хуабжьу ди гуапэ хъуа икӏи тфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа мы Зафер зэрыригъаджэ щӏыкӏэ, абы ӏэмал къыхуигъуэтахэм. Дэ илъэс бжыгъэ хъуауэ, дауи, дэри университет щыдогъаджэ, ауэ и пэщӏэдзым дэ едгъаджэу щытар хэкум деж щедгъаджэр бзэр ящӏэху, тхэкӏэ ящӏэху, еджэкӏэ ящӏэху, бзэр фӏыуэ зыцӏыхуу къакӏуэхэм я щӏэныгъэ нэхъ хагъахъуэу, ар ӏэщӏагъэ яхуэхъужу апхуэдэ. Дэ нобэ дызыпэрыувэнур, иджы дызыпэрыувэнур мис мы Зафер хуэдэу адыгэбзэ зэзгъэщӏэнщ жиӏэу мурад зыщӏахэм, ахэм ядгъэщӏэнуращи, ди гугъэщ мы Зафер и къигъэсэбэп ӏэмалхэр и. дэри сэбэп къытхуэхъуну. Абы щхьэкӏэ хуабжьу гъэщӏэгъуэну дыхэплъащ икӏи ӏэмал къигъэсэбэпхэри икӏи удэзыхьэхыу, икӏи утезыгъэгушхуэ ӏуэхуу къэтлъэгъуащ. Абы щхьэкӏэ фӏыщӏэшхуэ бгъэдэлъщ Зэфери, Тхьэ игъэпсэу. Мы дерсыр щыщӏэдзэным щыгъуэм дэ дрипсэлъати, жытӏауэ щыта. Зэфер иригъэкӏуэкӏыну дерсхэм мыбы къекӏуэлӏахэм адэкӏэ мы адыгэбзэр сӏурымылъмэ, адэкӏэ си гъащӏэр щыз хъунукъым жаӏэу щӏэкӏыжу, адэкӏэ пащэну, адыгэбзэр къызэрацӏыхуну, я адыгэбзэм зэрипсэлъэну апхуэдэ мурад ящӏу щӏэкӏыжмэ, ар хуабжьу и ӏуэхур игъэзэщӏауэ къэплъытэ хъунущи, мис апхуэдэу дыщыгугъынщ икӏи къысщохъу апхуэдэу мы дерсым щӏэсхэр адэкӏи ягу къихауэ, нэхъри хуэнэпсейуэ адыгэбзэм елэжьыну, адыгэбзэ зэрагъэщӏэну. Абы худощӏ Зэфер илъэс бжыгъэ хъуауэ мы ӏуэхум пылъщ. Адыгэ куэдым я адыгэбзэр къащӏэжащ Зэфер и фӏыгъэкӏэ. Мис апхуэдэ лъэпкъылӏхэр, хэкупсэхэр, адыгэпсэхэр диӏэмэ, адэкӏэ езы Зэфер зэрыжиӏауэ дунейр къакъутэжыхукӏэ адыгэр дунейм зэрытетынум, адыгэбзэр дунейм зэрыщыӏунум ди фӏэщ мэхъу. Тхьэразэ фхухъу, фи зэманыр сыкъэздыгъуа хъуаси. Фыпсэухэ. Ди зыгъэпсэхуну къытхуэбгъэпсынщӏащ. Псэу, псэу.